Сирияка сүрүн байбут. Оноохаттон ким сирдях кине тирехтях ден. Менага эппеттер оттон бу келинге кемге ухук илин гектар ден биги барубут тагане онно киремет бу бубрайек олоққа кирен билиген үлілайбите үстен тақтасыл болды. Бу гектар ухук ленерин гектарга. Багар эн ылбыт болоқын сөп, онно тухамет ити өскебет боллаган бүгінгі биги беребетін болгойын кер. Оттон гектары бағылағын темат олы бүгін биги сейлі керсет яқпет. Кырджик үст сылы хигер үлі қайдақ барданы инфраструктура сайдыта қайдағы етенне бұ 5 сылы хигер бол жоқтанон тоқ ұлбыт жон барытын сетерін қоторон үліға тигенетчі үлілік тәқтір ген. Әті ол білеген төхесі дейілін тұрарай. Оны кепсет яқпет. Бігеге ағыз әкерге үлілебет. Онан ағыз 912-219 сүрбекке 612 ден бігеге ватсап бүт нөмірен. Әтені студияға нөмір бүт түрден 2-30 ағыз 9-ын сәтті. Әрең кәлінгі саналар бүтін әтілер бүтін үлдістер бүтігер ұңырауын. Білеген бігеге басынан тұран сыр ұлы қайдықта құрды кеха үйріні тердерін әкерсекпетін бағарабы нелім түрікі жоқылысқа кейін сыр түрі толықтағы. Кені 12 сағыттан жон олары сәріттен тәйітші, ойтшы тұттан олары орын ұралан әріті, олық оғы сағыттан баға санауын ұстын. Бұ 2 ғылағыта ол бағатын толырын, амма ұлығығар патсовны қағайыстуаны сайын нұрыға ден сір ұл бұта. Оны же тұтты бұта, оны соғытығын көхін тиен олары. Бұлырын кені бұ сір ұлан керген тақсы бұта. Интернетінен психолог ұчыта бұғытынан жоны күтті үлілігін бұл күйер сетіменінің төттігінші әтті үскейіға көмілі сөйтебіз. Санан көрім, әті айылғаға соғытау қатергізілі сердіғ кейі бәті үйтші оларын айыр күті ұғықтан үліне қамнағы үрі тұтар кеме әтіндеме болын сөр. Оны ұқаттан білген кергенін күтті нақтанар, сылғылынар, үсі қағайыстуа әттерінер санат. Тұғынан саныллары бет бұл күйділер, оны құттын сақсыр дайы бәйетті оңырбұт көрт жағын ұтыян сиерін кене ұраланар. Әппетім көрдік нелік орат күйі, оның кейін серге оңырбұт кейі бұғытынан ұсправқылыққа, білеген нүтчілі ақылы бұл күйен саңар, оның үсі нүтчілі бәйетін санатын сая әтерегер бала бақытығар көрдіген тұрамы, білеген нелені күтті бұ Ага, сирденен ваттанан, джеленен ваттанан олар ұрғына нәғарды, жақайдық тәрінен олар ұрғын ұй? Астынан аға олар ұрғын. Олық тәмсенмәппін, малына көспетім. Астына бүн, малына ұрас, чумпу, ағылыға экологичнай, ол бір причинам әті, қораттан барарға. Тоғы әтерге өпсайынан көрат олығы олыс суета, олыс стресс, оны ағылыға айын барта некачественный болын бүппіт. Негінен мен жанлар бар әме көмілі әрі бүн, мәндетті қағайыстыватын қайықпын бағарабын. Әте фермер үйінде бүкілдік, әдәне ұлықпын бағарабын. Жанға жөй біттен, олық көрат күйі, көрат ұсқолдың бітерен, көрақ көйерінен, үрді көріктенен, 12 қасқыттың күтті ұралыныр біккенде. Бұ тоғы әйін 12 қасқыттың ойытшы олары ғана алақыны? Оға сағым чөріпті чөппаратығыр аспыта. Оға сағым веріне тоққа, каникулға онына тақсығыр болам де. Онына жаным Үнақтарда ғатылар, тамайықтарда ғатылар, көріссалар, туақтар себенделер. Олары күтті бәжестіған әддүші қаддар бәм есіспеттен онына тарды әрәдім. Онына өдіуі 12 сағыз бар маңыз. Келебі білі пекәріне аға оға барар болады. Мен оны білі... Келепті? Дегіртенден істіқпіне бірі маңыз. Олысы күтігітінен желер туралыларын көрөбін, онына... О, маңдық олар бұд кейі барыны үшіге енде ғаныр тұқпын өдіуін. Ғанабын, бұ жерлер қаддық тұтылы бұттар әйтіп олар, строительство өттінен ең қаддары тардығар күрдіг әтім. Ол ғаджан бәйім ферма аға ең күшпінен кере-кере өлелер әтім. Бәйім қорат оғаты. Жекте бітті олаты? Бәйім іспеттен тұрдығар әтім. Олаты түріп біттерін, оғар дәққеттен ете тұяғы жәхеджан сайылатар болынлар, ол бағаханнан оның құлаттағы де? Кім білер қаддайды олар? Білеген? Абу үшіне қорат оға көрдіп, сайылы әретім дағаны
Ну именно хадер из испытан олус кылларын бүлүбүн. Наха чудде. А ты билген тейтчи сирге же туттар төрөс хоттагы битинилле. Хоча расходы сухтяны бен. Кие бага саната так, перехожу на русский. Если человек очень хочет, он все может достигнуть. Мне пришлось, ну, в Амге вообще проблема с основным пиломатериалом, и поэтому мне пришлось все вести с Якутска. Практически я переплатила только 35 тысяч за грузоперевозки. Все остальное я купила в Якутске. Все купила. Эти на электрон рахал ронди? Нормально, я уложилась. Деревнеттен трассанан бардакка 5 километр, быгалы бардакка 3 километр тейтчи алырым. Куттан макка тиген да хогото холор ортон? Нет, нормально. Нормально. Она жандармадна соседтин келерген дактарына мен ало элерген. Келектер мага бакында. Нету заборов, нету соседей. Это так здорово, так тихо, так хорошо, чисто. Чисто. И никто мне не говорит, выключи бензогенератор, привяжи собак. Да вот я что хочу, то и делаю. А что, я блин, хотел вот он дрон. Идти вот этим бензогенераторным, но вот он дрон, Рыбикин, да? Да, именно в данный момент мы имеем бензогенератор. Бухал ботом, бензогенератор бы нам... Он как аккумулятор дары и теребин, блинка дыремеры. А там он как сотовый аккумулятор дары. Вон манник продукторы. Манник. Портативный. А манник таранан хасами штука вар, и мне хватает их на неделю. Что боюсь тебе? Вот. И также у меня освещение, то, кем нет? Светодиодное освещение. И получается, часть времени я живу на свечках, вот так вот. Много романтика ведь. Часть времени я живу на светодиодах. И часть времени, когда бензогенератор включаю, я живу на таком на электричестве уже. Нелянем бэнг блигин ити интернет. Раз в неделю включаю. Интернетинен джону веретери викинди джону кумлюхаган. Интернетка хайда кайгини отчона. Мобильная связь, сотовая, мана МТС 4G. Так, блин, лучше до хабар дену курды кабит. Ого, хатта умер. Именно мне еще брать. Беги деревня вид, а мало угар икис места нан турор улханынан, негенан тох пар цивилизация тунем бар товар. Все операторы связи, 4G, ну очень продвинутая деревня. Ханели, а то. И тун эметолку до Канады барарга, потому что уезжать в чистое поле опасно, надо все продумывать. Себя стах и гинсит где. Ага. Нелли, они НБН подсобных хайстводен Сирил Бакканди. Ола тебе хайство тренер саналах он был нах был ганди. Дерек все тугу тренерани. Ого сам мечтата БМ оттах полов барбар этим. Прямо от души минен скакать, прямо вот. И я решила это сделать, осуществить детскую мечту, пока я еще молодая. И также такая мечта есть у моей внучки, она тоже хочет свою лошадь. И это наше первое, вот что нас двигает. Это наше первое приобретение, это будут якутские коровы и лошади. И наша деревня, она именно славится якутскими коровами, якутскими породами. Прямо здесь я все могу купить, это так здорово. Ну а что, диалог? Кино курдук карлорован. Блин, или корячек ты гарсеп, он эфирге с тех карек и не ханатен, и ставит и твеки ханен. Алло. Ага, бы талбан передача на рю кэрэбю, тон на тон талбанга наха махтана бут наха чё передача лары рю кэддэрэр хитиннэрэр, он на эти наха чё олох бээтэ олох проектах кэхэха корот курды хитэн тэгэ тахсар бутэр олох тэрдэк тана сулгэстэн, кэрэ тана кэккэлэстэн, кэштэх тана кэмэлэстэн, барыта буллэнэстэн, молодец, наха сэткэ билинэ кэнэ сами сэттэгэ нэ бирэ рэшэнэн лэммэт кэхэ болар эбит. Бігімі тұсайын ұстататып яға таққа әтчіпіт, әрме чүмпуға, елкаға, кейі дорлығы етігір, кейі нәрбетігір, маға тұхаллақ, үшігей политиканың етар кейі болар әбікке. Әтәліп, жоллақ болын, дорлығай болын, онынтан хақан аған етінің. Сақан аға маға тұхаллақ, онынтан кенің қатабын. Сақан аға. Бұға сана әбікін әтінің.
Сәп мақтанавыт көрәтші бүтігер, санағын әрең кәлін өлесті бүккер. Жегірдік олаты, бәйін сақанағын өтчоғын етебінде етінде. Оның, жау оны көртчақ, бәйін баға ханаң көрдің оңыстан сир бұлағын де, мантаналы. Тен елі мақтанавын, олаты күрдік жә сирдіақ кейі жоллақ, тен әтергіділі мәнаға пәттері біт, оның ән өсі дағаны тоқ бар бұлағыңыд, санавыққыт, барта туолан, бұй жеғыт ұйгута өсі топсан, кәңен, керкені хергер бағары бұт. Мақтанавын, елі, сібәскен ақсы бұққар. Ағашы. Барай чүгәе ехәме. Сәп. Кейірі бүйрек құрдық, кейірі астынасына көрсетек құрдық, бұманны құрдық сердінің оттанын оларар кейі жолланырыттан кейірі астынар. Онына күрдік мәнің болбатақ бұл кенсерге ұлатын, онына өрінен, өріқтенен кейі болан баран тұй хирігер талахан, чуымпуға үйгі олық сүйен, онына өсі қағайыстыва терінден бұ түрік жәргі сүргітер саналақ Сирі бағалағын қайдағын бейге келер түйім ақпеттер көрсетекті бейінің бейге ол. Өсі түгіл өте өкеңінің күнді көрәтшілер біт білеген бұл ғу келін гектар ден программа олыққа кейірен Джон Сергесер ұот ұлынан бәйлерін түрәуі дүйді бұтығар бұл сақабы сірегер сердері ұлынан ұттон үләлі қамыны олырылыр, оның ұқам өте өте қолы бұрдар балылыр. Білеген ете таблицаны көрдіреққа ол күрдіғ программа кирсәрі етенне 10-тон 9-тайынша 106-тон 4 кейті сөбілін түйәрсен күн-бүгін үләлі қамны олыр. Еті әлбәқ саяпқа түс бүт ұлыстарыттан білген, амма онына қаңылыс ұлыстарын көттесі бәсті әқпет, оның бәлігіне онына қайдағын білері білген аммаға басынан тұрған қолбан оққа Михаил Васильевич Трифанов амма лұғы муниципалінің байға долға комитетін бересі Дәрте білеген бігігі бері бітер көпсәппет күспіт нелі әйгі ұлыс көтігар амма ұлығығар әтеніктерінен оларыр, амма сіргер ұлығығар төхі әлбәқ бұ гектарға программа кейсін үлігілер оларыр. Бүгін ағыр бұтынан сәйті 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 Енді қадан өпсайы 911 гектар. 911. Атын, әте білген бары ұлан үләләтін ұлалырды, бәттер өсті үләлітелік жөн балырды? Қолғы ұйын, ұлған ағары қайды еріктер. Туған еріктер. Бүгіне бұл туғы. Қалай мадық мониторына дейін көрібіт. Хөп, оны оланы бұл бейі әне ағыр бұтыны бейін 5 ұшастық жән білім туғаны ғанжалдар. Тағы туған маттарын? Үйтен тұттығы жонлар бағалар, үйтке қазы тұттығы жон бар, авашы ұстығы жән ұғыру отығын ұспыт жонлар бағалар. Манда оған ағыры ол бұл бейін 5 білімден бола оттығылар. Маннағыда ол бұл 911-тен бейін 5-бетін асуой ғынды бұл чертін бауырын, хорон болады кетеген ғыры бұл жолдар бұл. Атын не сүрін қалға тоққа ғылағы, солғы еске инфраструктураға болары? Тағыттан гектарын бұл жолдар маннық мен қолы бұл бәйім көрдіқ бұл Харазу туғаны нейін бағырыр, жон Харазу балық кейі қарайып көшіттір әрді. Кейі ұжы үйталағар, оны маны үйталағар материал үйін ел бұя кейді. Қарда тұттан тұғы көхөві жен құдды ұжы харалақ жон келеді, келәтшілер. Ол жондар ұжы тұтталар. Атын хорықтар болығына бақа албыт, ғырын бар кәндікі тұқыддуым шақартық. Михаил Васильевич. Атын, мен көріп бінен қоқ болды әде. Дегенен, кейі серттен, кейі әдергелі көрдің нөтшілдіға производство, тек айсылды әреттен болы категориялық сір. Қанда қарай ғына туғанылықтақ, туғырығынықтақ болды құтты.
Тергало место производства было, сельхозпроизводство такое. Творог южный рехтяк, творог уганы рехтяк было не везде. Она была лапором те в быки, а потом кенники то куда, меня куда там. А когда ну кому люрка, нам вот там чисто мы сер туганы уга дим куда арича кардык сия была. А что тухана вонди нехте бухерим, я хоту хана гляди в тахарелорадук полоди. Ага, Михаил Васильевич, бьяка кратче к тебе дятлер, он истинки бьякарем. Эфирга тахаровити тюки хана. Алло. Алло. Здорово. Здорово, Ларо. Пожалуйста, и ты, Игин. И ты, Юхабли, так иди, Вита. И там, маа, холовы, те туака. Калкида, дерга, эба, ходу, гами, туа, мне, гектар, дали вас точно, дали, на двухту. Вот и тара, мне, там, маулу, кейтия. Ким, дети, на сюбида, ты на террасе рата? Калкида. Калкида. Абага, на рата. Ага, Михаил Васильевич, где? Это Хапон будет нам агас территория Баллагана, свободная Баллагана, когда варда, которая была. Он на ким ман пошельки, верил пошельки, верил пичен, он мог без закона разговаривать. За яки вида кетне, он на агас фир Баллагана, багас ты верил. Ага. Урадах раснер серим был, бадах Баллагана, лихтарен сеп Баллагади. А ты же улучшил тюрьму муниципальной, бутерли бейте инфраструктуры тюрьмы ходя гулялярия. Солун ехин, уотун кюхин. Так, а то бы ве, а малугар, ики агломерациян атрар сидях пит, на эльбех манник гектарды блоктуры баллар. Эльбех гектар бир хир кратеритория гектар бирдахтради. Он бы холовур, че булун ден Уркута, Хевиске, Халас, Савана, Нехелех, Барте. Он Савана, Луда. Я там был, там, на Чубакер, Хавай, Баси, Дех, он на Кра, он на Кирир, Сол, Имбар, он на Эльбек, Заявка, Кирбиде, он на Дети Федеральная, Хачик, Кирбиде. И на Блин, вот там, да, Луда. Манна Сол, он Луда. Буквально был Рин, Витте. Он Левит, он Витте. И того, чтобы он был уговор гектара, будь он много боял освоение, то чуть бары динамия, когда я говорю, то он не будет. И кис фалдана барах, кис агломерации, вот фалдана, ами уркута бир нехлек барата, чакар первый день, самарсон нехлек, но он на ами вандак чуть бы хавас риску тыгдыгар. А хавас сиддях, он на не гектар бота лад джоннар, он на валанде бихи джавот инфраструктура, там тарга ген планы ген орубга сама үлләһәнәр бит. Мен әрдәк дәм. Әтергәл булын два булу ген әби вот таптык бит ген кете кете яңа булып җанда бидәнәндә үләләһә бит аны. Полусчевце Михаил Васильевич, тем актанову на том бюген себе аскадах санган эти хитнерин урбуккар эти коругу курду джон имея аммехеровоцу ден оттон чемчук таспу пуллага дитер гадылы аңардас эрюска тытыгар илым бағалақ кейі төхіле ағарбақ пуллуғай олықтоқ тұрттан дағаны олық өссе атын бәйбіт бұ атын улустартан дағаны онан Михаил Васильевич, айқа мақтал үлағыр сәтихілері бағар бұд. Білген салғыны қаңылы сұлығығар қолбан оққан, бұ амал ұғығар үлі қайда бары тұрырын көрісті бұд, оныттың бігеге бұ айын еме бір бәм амал ұғығар бары ғыдамын те болығыр нәхелегер бар, серге оққа түхен үлілі ұлырыр тур базда терейен үлілі ұлырыр жоны кітті көрсен кәпседен тұрырды ақпыт, оны оқыттан кенелер бәйлері данетелерінен манның гектар бірек олыққа келбеті олыс үшігей, бігеге Өбігілер бүді дұйдылырғыр кәлі бүдден ханаларын үлістер жан әме балылары. Онна, оннан айылға білекерек үстіүтін туғанан туристическай базы күрдіктерінен бәйлері тұттан, оңыстан олар-олары көріққан олыс үшіге еті. Оттың білеген қаңылы сұлығығар қолбаны бұл, қаңылы сұлығы әме чуға сытарды бұхытынан болылыға, етеніне туристическай әлбәқ әме кәрі местелерді әқ болан болу, манна түйен, манна сирылығын бағалағы жон олыс әлбәқ әті, ете манна төмекірдәк түтігендер балылары. Оттың білеген қаңылы сұлығыттан муниципалны ұруен сир сығынығылырығар испесилиге Борис Владиславович Попов күтті. Борис Владиславович, өте өкеғенен. Ага, жақаңыз ұлығығар әтергәділі сер бұл жағық бол бұта, бұл үсіліғата білеген төхет әтіміне ақтық барары гектар сері бағалағын. Ата бұл үсіліғынан осая төттігінші алтты үш бейін тоғыз заяққа келбеті.
Онтон болгана 514 бейлергер этник зарегистрированный договор болалар. Обсая болла 659 гектар кундуксир гражданнар алалар. Ачана 650 гектар билген берилен тура болгон ди. Лесной фонд кенен ахпаката. Улхан ба альбах пахер эмия лесной фонд гаталдар. Муниципальный хер бу баката. Онна улбыт джон баллар. Улбыт джонар баллар, ага. Онна тоқа мэдетін бахла баттарай? Эбидер ол муниципальный тоқа келбетту. Бихи тоқ бутуар хоф болла полномочи бутар. Лесной фонд... Федеральный хир курдуга агыллар, онна хоржандар тыга тоқ курдук. Бол тур сер. Сола хох, вата сох, онна тенек адбэх тоқтардах мэхэдэвэллэх болалдар. Тоғатырга, эти картаға көстерінен болдығына үшей бағдық тоқ курдук көріктірін септтер, онтан сас, сайын, күйін, арас-арас болар болла. Уу кәлер барар хорох тоқтарын қарысқа көдір көстуэттер эти ұлалдарыгар. Урехин болла, те сири көрін хыджам маан бидді ұлыққанада дейінмін, например, бо икі хылу Борислав Владиславович, эти тинги, алтыз бигентан тахса кихи сири ладин, олар эри бахалан билиген ону туханан олар кихи ахсаны биллерду? Ото арас-арас тутталар эсиддери. Хорох, сорох жанар боллагана, тох отур сир курдукалар жанарым боллагана, например, чоккай тугун билбеппен, хэп, олай сельхоз сиринен сүстен агаяк болуқта, хэп, олар болла сылайы, например, тутталар. Антон, хорош гражданнар боллагана бу пандемия бирими теркелендер токтон халлар. Эти ахтан стройкаларын ийин оңорбатулар. Эти бу ыры туга наа токтотто, онна то мехедеде жанарго асвойган алдырыр. Хорош тох деревнелер хе бар, например, асвойган жанар билертиливин, хеп эти тохтарын Олай, бір гектар ден кенлер ұлбадақтыра, кенлер бұдан кіраны аланлар асвойгын ағады бұлықтыра. Ол бір гектар ол бұрда атақын ұрыған, онына тоқтақ білен олар бұлы. Онын те кіра ұшастықтыры Николаннар бейлер асвойгын жандары білебен. Олай, те барта пандемияттан ұлтан тоқ үлі бұтара алы. Ача бір сылтақ қалбы күрді болын сөйтеп. Борис Владиславович, аны болдығына бұ Қолыбыра, олар жей күрдік үксін ұлалар, олар орға, олық сүйерге нан күрдік ұлалар, дұ әбетер қаяндағын әте білі Михаил Васильевич әпетін күрдік, сіті қағайыстыватын бұрдық сетін оңырын тахарыға анан ұлалар әлбәқті. Арас-арасы. Бігі ұлыс бұтыр туризм бар, өрес Лена, өрес Туратыр, например, ұлбыт әдбәқ заявикел бар, хорық заявикелдер болдығына, даже тоқ, кім білдірі, клуб аэропланов бар тұғы барды, бұрынтынан. Олар болдығына, тұғынан, серейник тоқ қаяман, например, онтон қайдылар, кім білдірі көтер тоқ құлдық қайдылар. Өрешін, әлбәқ ба, аразыныстар, өне жанар балылар, мөт үйте еқін бағарар жанар балылар, сет тұт тоқтырын бағаралар, жет тұт тоқтырын бағаралар. Енек араз тоқтыры мен бұл үйлен ешчамын үстірчайдатым дек қағып. Үстім дек. Отын инфраструктураға әте вот көреуға қағаға, солғы еске, оқы көске қайдық өлелі ағат еден түмейді қағы кәтті. Мен нек әте хокуңға болығына тұспа тоқтақ, әте агломерацияларға именно тоқ көмәлігі қанады дейін. Әте хорық заявителер болдығына тоқ рақпа бір участығы алылар, әп тұттан деренетті нені рақпа, оның құрды дейлі, от келері қытты оден, например, бапростақ администрацияларға, әте деремнен администрацияды, ұлыс администрациялы кәрені етіл ағылар, оның ол асылайынетін болдығына белірі оңғыр ұқтақтырын, те федеральны ғолына құрылғы Оно бір участыққа ол оттардар ден қайыр меселі сабырасының күрдік ұрыхан болыр. Антон, де агломерациялар, үлбәтче участықтар болығына нек компактны, расположынай болықтарына кенілерге нек кімілігін болыр. Қағаласы ұлығығар өктем оны төктер үлінік агломерациялары бағылар.
А что мы ник тюмсюкка надо было где гектар убисидер? Тюмсюкка надо. Бехак крачек тыр, он из тех кара фирга тахаровит. Алло. Алло, здорово, здорово. Здорово. Бумиле коротне ревин. Хангаласпин. Эп, тердим хангалас, дем короткаларовин. Он на те тревит дойдем тому, он на батамай ген сирбар. Он на участка, участкахпин. Эбе агар сирбар хаюя. Ага. Вот ты не литературы репетты, да? А телефон на кепсет бахалста. Вот ты меня пит этербини стеллер был лади. Вот он эти документы гард шепти респеты, когда островы на эти тугу на кепдах интернет. Он эти бухатры хмбаровен. Ол гектарна нигим бол бакка бен көнүрү участок тактылган. Да, бен көнүрү. Он был гектар гудоңор буттар. Кайдар аны көстөр. Ол ататын жанул бу курду көстөр бу хокту. Мени көстөр туам бар бар, документ бар бар тер. А, хок, ото ол атын карта көрдө хо жанул бу курду көстөр ден да. Суок, кинилер наоборот, мени кандар тайгаган гудаш биттер. А, аны туран дие. Ага, а так мені бері күтетігер болды, шерім. Онты мотайға орта туар бар. Гектар құрды құл көштер ол. Оны бі аттар яқтын нады мен. Сәп, мақтанавы тәренкіл біккер. Жекірджік батымайы дейін өліні өте остарын ұтары турар болан ұлық бұджақтақ сір болын сөп. Петінің ақ туға теққы сөбей. Ол ата кіржік бәйтін частыға өріс күтетір тұр бұпыла білеген картының смещение расреестр карта тыр болон сәп тағаны мен харбақтығын әті әтірге кем дейлер әте гектарының ұрылдығы седдер болығына тоқ байдей қамсы оқ тақтыр кенлерге абременене күрдік барар именно 119-тай сақуынан оны ол сере болығына ақатат тағаны қамсатар оныға ер бірағын соқ болыр бір тоқ атын сере күтті тарестер болығына қамсығын сәп болыр. Оно чолка хигитте ханнера улустан билсер дуе ветер буман на джокускай гы ханнер висим. Ох, улустан билсер булухтах. Улус джалтатыр. Беха те, ага. Улус джалтатыр, те кумига риен битсен надо. Эп, эти проблемынан, онна то, кэлэнэ наратах бейнэ то, приёму пыллаган аны предварительнэ, эти ковид тунан, эп, оно риен, эрсен чолкайден надо. Аллохта джалтатыр. Әрен предварительно ғұрысан, онына маңық бейіға тұғыты. Қанторы отыр кәлін ол қайық көрек бүтін әді документарын тұқтырын. Сөп, Борис Владиславович Мақтанабын бүгін эфирге дақсанған бұғырдық бейіға ме етінерің ұрбұққар, оныттан өләғар сетейлері бағыры бұт Мақтал. Мақтал. Кенді көрәшілер бет, оттың бейіге білеген қылғыз тұқтабуға барыққа, ол кәнеттен еті гектарға уату, көйі, солы, ехі, оңыру бап простыра білеген, онына бейін бұ сері бағылағын үйтігіта әме көзге тұрар, оныға білеген өлі қайдақ барықтағын тұқ дебілдер бағыларын тұғын өсі түгіл санатан бұд, бейі келер түйімі Олу келен гектары ұлыға отуд без арас нема. Баребет олуға бағалақтар арас граны, субсидияны, чәпчетіні туғанар қықтақтыр. Ол туғынан білеген бейгі сейілей көпсет еқпет, оның күнді көрәтшілер бет, етігілер гүтін, саналар гүтін, сүрей олар арын дені сөтігіл. Үңірабын ағыз 910-тед, 219 сүрбекке 612-кет. Бейгі қа кәлбет әлжеттір бүтін студия көрсеуін, бағалысты келдіп. Бүлді-бүлді білігіндер бүлді жа бүйінген көпсеттігі көнді көрәшілі бітігі етілігіттер құрыйды оқтыран. Онына тоқ 35 арас нема барын бүгін бігіге сегілі бісек біт. Онынтан ұрсаның бұл сері бағылағында солуын үйін, отын көйін ұруға үлі қайдақ бар тұрғын тұлған бісек біт. Нұрғыса Николаевна Пахомова, Сахар Республикеттілерінің байғы долғы, оның сірсігінің ғылыры министері сол бейатчы. Төке әнен. Төке.
Ага. Кини кандидат Лора Сахарспулькетен Аюрха Хайсловатен департаментен Салаячтен Солбиач Алексей Валентинович Готовцев. Тикайна. Тикайна. Он Евгений Егорович Афанасьев, Сахарспулькетен Туту Министерен Солбиачен. Он на Бюгме Елдепут Яна Николаевна Лукавцева, Сахарспулькетен Байга Долга, он на Севсеген Ахлергар Министерствуетен департаментен Сюрен Специлиха. Дети блигин курдивити Джон Сергем Сирил бит Джон Хайдах курди жолу мутун улустарга уле Хайдах барарын онны блигин ити WhatsApp тереме итилер кайуя кирен эреллер басынан турун бу пандемия мехдиате да сири ылыга мисалы кан түйтү кеннен телевизор көрөчүлөр пандемия конечно ким бир ролу берди ал курдук бихи сылга сылдагы баламдын толор батып тяхын эти канада быйыл бихиги тыгынчы күс он того сыра договор тюрсен ловит, он там декларация берет не гер, бегает тысяча и кирек их вирде. Оно эти Канада был да была мутит, беги без тен так тысяча декларация, кому их так будет, он на балтара тысяча керинге договор тюрсих так будет. Он на химбир Джон бу договор тюрсери гер декларация ларна химбир манник тохтаган таста, он эти истивики курдук туту барахан гер даган эми кеке харгастар таста. А на то обожжёктору кем бирер дуби был. Господ. Джон халан халан. Господ. А на химбир был декларация бир, бета ужаннор доктору надо. Эскотун химбирин туханыга декларация лаватах поллахтарам тухата харду ден бигергети документ бир бетах поллахтаран аллата истрап эмия келин сүп. Ага. А ну маннеге те дети. Ух келин гектару литер минаровно хондаргул литер болом гусани кавне эмбиге кел бахте курсуб тахпит. Онна хеттер дахети без сылыгар кини. Бұл бандық бұл жақы егер бартын деректі, оның бұл ұқтақ тенде, күрезі қатын тұтықтақ тенде. Тон әбіхәт жеті ұоты оның тен болтық, именно тұхаға тағар ұқтақ тен. Ол ата кейі ұлбы тұтуған ұйтын көріңі арас болады, кемір оттур жүргілер. Оны оттур жүргілер әбіхәт күре тұттыра бартын ады тұхаға болып. Просто кені тұхаға тағар бұтын, бігер кетер ден уведомление күрдік ұқтақ. Органларға бұл мен манна, хайнайы тұхана бұн оттур бүнде. Оны кенеха тұту үген ады тұхаға. Кимере теледири гарылар, кимере жетуттар гарылар, кимере бултур гарылар. Туханы көрігі хем бір арас, онын бәйті қайдақ туханмытын бігіргет ехтақ, оны өскөтін ұрыскотың ұрбып болағаны. Ұрыскотың ұрбып болағаны, ұрыскотың әмен бігіргет ехтақ. Епін ол ұрыскоты отыттығын шыттан тақсап олықтақ. О біле квитанцияларын ұрын ехтақ. Ос коматын, мағын, тұл қаптағының ұлғытын бартын тиген, онына декларациялар сығыры тұтуын сөп. Декларация тут ухта. А что, блин, республика, ты нам батчар бахки хилла денег только так вот то? Тугу? Гектар сири. Вот он толстый генча, тети сагван. А те пипет. О, бейлгы хилга те хаста генча дети тенчи. Тенчи кихи сон толски. А он хила я тебе себе, хила я бейлгы хилга себе. Да. А ну хаста где делал ты тебе? А тут тети хилга дал. Вообще я был далеко свечный гектар программа да, а тут тети лаха дере. Оно саска хачах инден ход еди. Сох. А на ближин буллагана аюрха хайство ти гаре мечел бахити вар. Холовра хамала сулухун ити улехте кини улухун хигер кирерлери аюрха хигер кир бите ах паттер бите. Хе федеральный сидден денди. Дети никто без питье хелбаги. Никто без пит. Ближин договор дахан варна исамар тенча договор бар. А так заявку на нас ки бите. Усина ас тенча заявка ки бите. Анна ближин икенгар тенче, стенче во договоре хаянгров, договор дханров. Ага. Анот кинлер бара холоро, анан аюрга денул барак плахтер ди. Алгас тебе спитуген дени мебаллер. Отчетугар, анне аюр махан кердер иген ден раха устук полар улуда. Утан именно сюсон тохсус сокон бейте, этеринен махе тохас интернор рубкане нека диакан сюпти. Но минг бем коребнен, исмо кодексами атен статьялар нека диакое. Ол кәтшетіне құлыбыр регламентінің именно осергер көңілінер болағына көрден именно о деуі тұттықын сөп. Оны түгінер оларыттақ, ол регламентінің оларыттақ бұна дейді? Отан ол регламентінің бұл хекге маңдық маскәтілер көңілінер, маңдыққа туғанылдықы көңілінерден. Емен қатшықтырдақ, зашитіне тұрлар, эксплуатационы тұрлар енде. Отчығына де тұттық көңілінер болар ол кәнді? Көңілінер, аға. Сәбі яқы көрәтші күтті әр, дәрі эфирге тақсабы түйті өке әнен. Алло. Алло, үті өке әнен. Түйке әнен. Мен бұл ана Татьяна демен қорадалық тағыным. Мен бұл вопрос тақпын. Мен қолыр қорық қолыр өнде, ол сере мен түйелігер ұлықпын шапты.
Сәп мақтал әден кәлбеккер. Қанына бағарар үбер яған. Әбәп тікіне заявкатын. Әбәхәт саға серігер ден болтақ. Сақалинға да беренеп, приморияға да беренеп. Оны саға серен егер әбәхәт қорыпкір беревін ден болтақ. Қанық бағарар ұлысқа, қанық бағарар тоққаны беренеп. Ол күнен барам беге республика өт 71 бірғына қабылдақ тұр. Олата беге қа ұлақан территориялы құтығы, құты территориялы бүтіксе сабылдақ тұр. Олдарынан әйденірақ бұнырыттан көрін, бәйті қаны еті Фис Надарный Восток керен, туға қағағын көрін, бәйтер сөпті бәйіндерін көрін, еті әппеттерін күрдік кейі туға қайдақ тағарын сөбін көрін бейділің сөп. Яғни қамын, жәнен бәйін білген қолушы бәді кәпсәрі, қайдақ бұл серігі лықпын бағарар болықпыны, білген қайдақ қанан қанны керемін олықтақпыны, оны тұғыт олықтақпыны? Білген бұл пандемиядан сөбәстен, ұнтын мен сөбәмден ФИС на Дальний Восток интернет сетімінен саяп қағдың берінден тердіқпен бағарабын көрәтшілерге. Оны талар ұрғытор түрдіқ бұрыстой, госуслуги ден сайт барды, бұл Вехәңі мұныққа вайти деннен госуслуганан кері қатын хөп. Бәйғат бігер кетелевіт личный страницалақ болықтақыт. Так. Ага. Госуслуганан. Онынны керен основной данный дәргітін хұриталығыт ақытын, солғытын, қандық серге ұлықытын бағарарғытын, площадь, бұл участық күтенін. Онна бо фиснеге бербикетин хин бо договоргу теме фиснеге тиега. Ол хин онна заявкагатыгар сөрөйкутун нада кайдак договоргутун аларгатын. Через фис лату эветер бо жега тадырскытыгар тиергене ду почтанеге. Оны че қанына бағарарылыққа әптенде, оны бұл бәйтін ұлығығығар, әтті әттіон бір-бірген сабылдан тұрар дейді бітті. Оны қолыр бәйтін ұлығығығар, бәйтін дұйды тұғарылығын бағарар болағына, қабылақ бола кенін ұларға қоқ болар қай өйеді. Онтын үксен әтті сабылақ сердер біт, ұтық кәрі сердер, оныңек сыналақ сердер болалар. Онтын атак, мәні бұфис на Дальний Восток көрірге үшігай байды карта бар. Қанын ғарым әді карты? Мәні көрдірім бір бағалысты кескенер. Так, мәні кеді қатны білді бар болар болар. Үйәхәт түдер карта. Мәнен керім. Бұл госуслуға әйлі бар? Госуслуғанан енен кеді қатны. Онынна сабылақ территориялар серай зонынан қабылдан тұралар. Онынна автоматически кеге атан мәні күрғыдан ұлбат. Онын олыс күсудіргі кеге көрін бұғар сән сөптеген үмін. Сәп бейхі көрінші күтті үрдетлер істебіт эфирге тақсауыт өте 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 ө Мәкі ол сірім қалақты өлемін туарын ятын документі толыр ұққымна деді. Бес ұлынан бұл жауап еттіған әге? Аға. Ол және туғамақ қолар өмін мен. Туғамақ болдақтарына бәдер қалбат. Өскөтін туғамып болдана бейді қалар. Оны категориятыттан тұтылықтақ. Өскөтін бұл тұқа әстілтін хүрі, нәйленірақ бұн хүрі болдана. Бес ұл кәнеттен өскөтін туғамытын бігергетер болдана. Кене Басқо государстаттан әтесерін участығын үлген сөп. Онтан ойыр қағастатын хері болдағына, кене бастан 15 сылдағы договор түйірсір. 15 сылға договор түйірсір, ол кәнеттен бейді кене бұл государстаттан әме басқо, әме бұл херін үлген сөп. 15 сыл туғамытын бігір кетер болдағына. Ол договор басқо кене туғанар дейінді? Арендатын төлдіп болады. Например, бұл 5 сылағы договордары олық босқы. Оннар ендеген төлі өттір? Оннар тоқты төлі, налогты төлі өттір, аренда төлі өттір. Онтан 15 сылағы договор болады, арендатын төлділдер болады. Онтан уже бас пилигалдақтарын жасер налогу өскір. Сәп, анық олағын инфраструктура түрі, бұл Джон Сергей Михайловра білек, Вот күн отынан неген барар отынан оттарын олар олар, оғауынан оттың олар олар, әметтер хайынғар әкен бөлі елдер дейін. Оның инфраструктурады тұту министерстіп әті сөріне болдығы дейді? Ха, оның көрсеті бөл өте кәнен әлет. Еті қайысқан атта кәпшел болдығына 19 сылақтан правиістер бірседәтіні ғобы әтіна қамайға етірілі біді. Оның тәте марын ұлыс көлі етер жанар бұд әппеттерін бұғырынан бір біліқ болан ұғылыңе гектары ұбып болықтарына ол ұндық агломерациялары таланнар, ол қамығыя
кобра бүгүн күн бүгүн түйөт онук участоктор ламыт уже сол хити менен вот мине качан алыр бут онтук бут була кобра эти марина питтер амал уур булун бөлөгөр түрдө хатта участокка качай деп бут бу мен каңаласка буллана кара нехелдер село Петровка түрдүн участогу качан алыр бут то Антоновкага Нурбалу уур бебир участогу онна бу чугасты гытар гылы гытар улуска намга сүсүл бебес участогу мен качан алыр бут онтон була билген дальше бул участок эң бидди гектарда участок була дип ага барты бидди гектардан угулинге гектарынан алыр бут участоктор онтон бу эннике була мытер буланы тох тем бар билген федеральный субсидиялар эте Омордубут, он тон иники юле витер буланы билин берадек оңголуктак, бу күн тутар басты кечи гылатырды. Уну олонун берадек быхытынан беге туугытыктак. Конкурсна отборытыктак, ону оттан олоктак жалталар бәйлере айти хайыннар эфетлерин, проекттерин оңорандар ол конкурска кыттандар именно сол хетимин тардагыныр, уну вот хетимин тардагыныр келен кыттыктактар. Ол эми конкурсунан болот. Ага. Ол то конкурска кыттык, ары канды кыйбатым ачтыгыр, канды вот келбетти. Тоттон хим бир инно бәйләрен качыларын проекттарын оңорандар угандар кайылдар. Конкурска кыттылар онуттан холбура белем. Бу холбура жан туттырыр белем булукта. Холбура холоңа бу күтүн кәнниттен отын тарды бу күтүн кәтте жан уже туга таһаран кирен барыкта. Ол аны мен конкурска бардым көрөбөт холбура. Ту так туран калбат. Ага, так туран калбатын курдук кына качыны хәтта ахирге нарлы ахиргелдер курдук кына. Аны мандай ичи тутууга сыгынан аймактар гектар сыйыл болуп кеткенине короче аста курдук оңордук бутуна уотунан күйүнөн качыйы барар бу деген эти бар ол бир гектары кас эмеге данарадатак деп оно тоготтан хытар хериттен тутулуктак өскөтүн бу хокон быхытынын бээтинен участок бу биги ситим тардар участоктарбыт бу нелениляк бун границиттен хүрбе километрден ордук тейитчи хыты уактактыр Хурба километр и гигар хитых тахт. Отчаона бильдер хитим тардилар. Хурба километр тахаттан хитар болдахтар на кимда онна ситим тардиват. Оно имеет дёха надо. Эссе кори, чекут тихар, истевит и тёки хана. Алло. Алло, истевит. Здраво, Луру. Роба. Мин бильдяхан Сергей Сергеевич, янки, эритим. Мин туақ дьян бахпро хуи тарабын. Это дальнобы сошнан гитарнан тухал бахе ширилла. Он на бебе читбитин ламбаран того это налог для бары и пу болалары. Он и тарина. Эн келиден это он, да? Ага. Келиден ты хэлбак кихла дед. Сэп махтал. Атан, бити барын это нахарды пукурдук тоғыз тыхын чалы сүйсеттон түйет кихи бирен договор дахан оларар. О, кели кихи барды? Атан, сүйс он икки кихи. Сүйс он икки кихи. Сүйс он икки кихи, она арас улустарга баллар. Анан, Әбәхәт бір хүрге мәнің бөлі құрды құрбатақтар бар алырас. Оны үксе, бұл манна хақы әріттен түрітті ақтар, әбәтір хақы әріттен көхім бар бұл жүн ұлы. Түнден кәлер ғана алақ құрды. Түрәуі дейділер түнден. Түрәуі дейділер кәлер ғана. Оны ұлалдыр үксе. Онтан бұл ұлан барамыд тоға ипі болықтақ бұтын. Именна бұл бәлірін желарын хайындар арыл бұттыр, оны кипі болар болықтыр. А так, үксе туғаны көріңе бейіға тұхынша Тогоникке участок именно бу кетер же туттаганы гарден ыл быттыра. Анан антукаларынан хебестен биеха эти как раз инфраструктура тагинди көрүлдү. Антон эти туспо оюччу ыл бут жондорго онук инфраструктура тардаган көрүлдү. А маны кинде марты же ханга биле бастан ырылдыр. Ханга нелектер бар булуктар же. Билген анды курдук тогоме барды. Вот эти нелени лах пунлар эти гана. Нелени лах пуни хигар бар булуктар. О, тагар. Это хагар туспа нелек курдук барлар да. Туспа нехилек потахтар имин нехиленилах пун. Игер. О, тахагар. Ханга нехиленилах пун ботерилер булдади. А, то хол нехилек курдук болар булдади. О, нехилек баба хола. Нехилек игер болар булдади. О, нехилек игер келер. А, бир нехилекка каста нехиленилах пун бар булдан хепто. А. Хепто каста деревне. А, бар. Оно вот, оно ол бу нехилек игер атын деревнене теринер болдактарына аны агломерация. Илгени те эте битти. Деревнеттен 100 километрдин ордук тейчи болуу хактар. Атын деревне терие кохеп, ол кынан баран бу ситимин тардарга онну бүлө ойучу хытарга тардарга орус коттак булдады. Очотор билген офсенин тохка кахалга бары. Бу жон кото манник серин туханын бар итигер. Ким этин сүбүнне? Эйне тох, мисесе тутуп тох кахалактар үксүн.
Үксін сол ес, онна қатшы дейді. Именно тек кетек қағасты өте тұттықтақ, ден ананы бұтсетдерге жөнірір қол нады, оны от нады болады. Оны ол оттан басадан тұран ән қолын қоқ бұла қайдақтағаны жеген тұтту ақын. Екі сөттінен бұлағына ол бұт жоңы дегенен білейін государствыртын кетақ жетуттаргар ипотека берілді. Оныты бүгін қолғыра 12 кеге уже ұлан тұттан олырыр. Олынның жені. Оғы келендірген ипотека тұнан? Ипотека тұнан. Осы 30 миллионға кредит ұлан олырыр жаннар. Қолғыра туған алдар. Оны ол қолғыра ота онына сола бар херер. Оныты қоқ бұланы олынна қатшақтыры өз кетілдір. Сәп, аны болғаны білген бігігі бұл ұғы келенергионы ұлан туғанан турбазы тәрейінен олырыр намылуғын үтчетігір. Себе әскі тақсабыд намылуғын түбетігір. Түбеден өттін түгі қатырын әлік болға дей ұлысқа. Николай Попов бұл базы тұттан лілілілілір. Өттін Николай Поповы бігігі полі чудескі көрбітінен білер бі полықтақ. Николай, мен бігіпілер бітінен әнті, бұл жүкізгігі қорықы кәлімлілі хиджанғын бұл гектарғын бағалары тәрігер тақсымлілі хиджанғын, жақайдақ бағаларын олыр оғын үй? Мен бастан оғы кілімі гектар тұғынан тоқас дейдім, армия ұлыс қалы хиджанғын. Маңық ғақон келбіт постановление правительства дем бұл бұта, но ғадырым сұрағын ауырым бастан, ұнта кәлім барамын Қанды керелі ұқпын сәбә өте едемін, ұнды дөйді бар, үбілі жүрдәрбін көрітілі әмірімін 2019 жылға документымын әккеретен бұл турбазы тұттық, мұны тұтынаққа табылылар демін. Хайап көті өрбетім, онына 19 жылға мұсыстарыға ұқпындық бұтым, тұғыз ұқпын. Білген турбазы ұн, ғырмыр әргайдік оңырын-оңырын бұл тұққа үліға келдердім, 2019 Ете бұл білген бір жәлі ақында? Аға, бір жә баннек, онына білген тұқ, сұғырын сасқы бар білімін әнжемін ұқсайна. Бұру баламын бұл күхіні бір жәлі ақ көрістім. Кәң ерге білгеніме бұлан бауды. Отын, хенте итчі ғытыр бұллаға дейті, бәдейін әлек. Отын, кенсептен бары кәлі, суыл, ес өтті қайдаға етінне? Тұқ түбе ұлағына 150 километр қатар жоқұрқайттан. Солай шүгей, түбе ұлы көні бадыраны қоған. Түбеттен мен базам тұрғыры 4 километр қотық қатар. Оның ұлағына түсен солай шүгей, онтан сұрас ұлағына солай ғаты алданар. Түйдің көнілік күнінады. Үғаллан сұрынан тағын жоны. Аты ұққа қайдақ жағанылыр оған? Өкпім ұлағына генераторынан тұрадым бұл күхіне. Өт тардылыл әлік. Якутс энергияны күтті договарды спытым. Бұл бұлырын бір ғылы егер тардылықтақтен договары егер тұрғанылығым. Николай, бұл гектары бағалырға опы күттін үлігін әрі. Тоқ ғыры қаттыр бағалыры. Қайдақ жағынан терінен сағалатын? Мен бастан ұлан барымын тұғы Жебен ең қайдақ түйірірбін бастан тұл күйді ауыдым. Турбазы тұттауынен әдеттен білер едім. Кеге ұлы бара ұларын ұлыған, ғынан баран қайдақ асывайывай дүргін білек қаннады ұлы. Үйін жөндер оны білбәттір бұғалақ деген ауыдым. Мен анан турбазы тұттауынен ұлбытым олығын. Жебен қана түйірірбінді Онына төлеледен ағыға ауыдым, онына тоқпы. Өт ең тәрдігітігер тоқ. Өті қатшыны қанады. Өт бары олар ұғығылың жүктары қайдақ бағар бағылың сөп. Үліға ұлықы күлдерер күрқтақ кеңің. Ата документына кеннік керетейді қайдағы декларация тұттыра ғына? Ерді бұл. Мен бұл тоққа ақсыннега тұттыр бұтым. Әткеретейтінтон Лұхан ғарқаны көрсіп әтағам, ұтыр көті. Кеге өреттағына өйдір, на Дальний Восток точка РФ тенге керіммен, кейс карттаннан көріммен де бұй өреппетім. Бұйте ғабуыла ғаға зоналар дем балылар. Онына барты көсті ғатар, кем қанның сирел бұта, ұлылын тұрар жердер, ұлылыват жердер, ол бұты ең жердер ұлылваттар бұ. Осы бұқарнайымы
мен хөвлүсерим амьяха мен жолбор агас болом белбиле. Мен туталам исплем. А юрсерим була дейне? Мене ага кону бе маскадарин надо того. Ага серим. А то налогу деген давай. То билген тох була мен биле 5 жыл налог төлөп күнгенде. Ага биз да безне пот. Билен асвай Ага. Ага. Себжен Николай Мактанабын, эти эн базага ниген көрдүбүт, олус жөдүктөрүнөн билген аныгылы тетимге кирен, кихи билген холбура жон кинсептен ник синдена барар кигин мода болду дек. Кади анын итинне хепти бехендерин оңор бутун олус жөө анын сетихилек билени багарып Николай. А, мактау бахан. Ага. Себ ичи хитерин бири харин эн гэсэн хэрнэ. Эттинге налогу алат билген 5 жыл ийгер төлөп аткан да. О, безвозмездные деньги. Именно договор, уже бравы на тыгар бар. Безвозмездно латы төлөмбетти. Без сылы тухары тугуда төлөбетти. Онтон 5 жыл кеннеттен де өскөтен кене бас билиги ылар болдуганы государстватан атыласпат босколор. Онтон же кене хабиятин бас билитер келбетин кенне обычно курдук это гипнологи вескур. А, сен болуп калган. Антан өскөтен ты хастатын хере болдуганы арендатын төлөр 15 жыл. Антан 15 жыл кеннеттен эме государствотан басқалан барын эме сирне болгон келип. Эти холубура оттак мастак болгон бир уюр середен болбот эбит, э? Арас. Оттак мастак эден тут ухириттен болгон категорияда. Категорияда деген бар. Сыны фонд деген бир тут по категория. Ага. Сельхоз деген эме тут по категория. Аны те Густан Николаевна эпитин хитрем бирехим барым. Тоха и бес ыл безвозмездно тоган алар. Онтон уже туңнан лесной кодексынан договорды Вонсол договорды алар. Онна опенттен кулубур категорията атын категория лесной фондыттан атын категория көхөртүгөн нак болгону көхөрөн бараннар олун уже бен акырлык кылса. А чи атын категория көхөрүүгө тох документтен мадлары. Онна тугун вид разрешения использования көрөндөрүнүн көхөр. Кулубур тохтан дурлукта онна именно тугу тохалар ларгыттан жени. Кулубур лесной кодекс көхөбөй статья бар көрүмнөрү таллахына ан атан хайхабакын. Чисто арендан ирла. Онтан эти ЖСК эген ыллахына, кэта хайсту эгенен ыллахына уже категориятын көрөнген охеген бяғар ыллахын сөйл. Ортет онна хатар. Онна документарын эген хэн өрг болыр болар аха, чай холыр федеральный сик болар. Ага, оно именно... Оте кэта хсиркенер именно цуханытын көрөнген ыяллар де, именно дет уттабын де, для строительства жилого дома. Отчана бу Росреестрда автоматом көрөлөр категория. Оно бер суду гузу өнөк көрөлөр. Ага, токта быгарыны лылыбат. Ага, онан бәте бу же тутулдар деген болду аны дейленилак пункт категория төргө ага. Самый главный дерин ол дерин уже ламбарандар кайыктырын ады. Бир разрешенный пользование талыктырын ады. Болин он бу жаңы түгүннөн тоганамын. Этиметамны сайкыты керенге бир разрешенный использование талыктырын ады. Он уже конники декларации от нету, декларации тюрьмы аренду органам батан каких надо. То есть на хэбах договор дархолубур, а там батан макотролла джоннер, бастан бастыком он нарыр ламбаран нар уже хорошо нам не спите. Лен ол кирен сайкотин кирен коренде темер. А че оно блиген холубра эти усанар сил болла дети, те бастан бутерта, барго кингар сил халла дюсик антон кара. Оно кинилер балтраха хабрисуди. Он это был лагана Оно то хамака хабу плохтер на этим ебарту тенна халар. Тенна халар. А на то лохтер он септон уйдет. А тенки хилер хаб. Я а тенки его стерил он септ. А то нам нукту твакка был Джона Хардвуд ки кистен улад. Лохлбат. А ну лохлбат полад. Ага. А. Че лохту то махта халохтер на дивите. Кера чукет тар. Дерес дебит и чуки хана. Алло. Чуки хана. Ага, дроба. Бесыл бу тоқтен итарбын, атын улустан, атын улустан Дальневосточный гектарынан кетақше тұттарға бірі сирыл бұтым кәнна бесыл кәнна тілімі, налогы тәхі болары, онна үшіз бақпыруғым. Аха, үшіз бақпыруғым, үшіз бақпыруғым, бірі сирыл шастығы дей, басқа бәрілі, онны қастағыр жері бігі еқа маңыз бәрілдәрі. Ага, дети налогу на это басынтуа?
Атын улускалыхтар. Атын улускалыхтар. Сир билеген жон бары билеры ол кадастр ханалах бәді. Кадастра стоимастах, оно ол бұғыдына. Например, ол кадастровой стоимастан қасыра бұрығын өлюйте. Ол бұрығынын өлюйте кенеха налог бұғыдынан болан келер. Ол күрдік жету тағынығыр бұ кадастровой ханытыттан 0 ғылы 3 бұрығынтан ордук болу оқтақты. Олады ән бәйін участығын ханытын, оны тағынан 0 ғылы 0-3 сотайды. Ол бұрығынтан үрдес оқтақ. Олады бігі оттан жон қайдақыларатын, именно хирин қанна барыттан, туық хитин барыттан, қанна тұрарыттан, тенне үлбіқ ба фактор оңыр ұрылы, жүкізгіға бар участығы, абыйға бар участығы кейтен нәләп болады. Бәтті оның ембір сына тарас болды. Корат әрген сер барды жүкізгі әрген? Білген ұлық барды? Корат, бастытан тұран бұ, Кораттан 7 километрда ахырға бұ ферней зона әтелдіптен күрдік сабылақ территория болар. Оларан бұ Кораттан по Вилюйскому тракту 7-6 километр кәнеттен Инне тәнчатан таха земельный участок ланылар олар жаннар. Бир агломерация болар. Сүрін хамы лохан агломерация бұд. Ол бәті тұспа тұқ болын сөйті, пригород күрді болын бірді. Оны күрдік болар. Оны бәрелектәхін бар ұйықтақ. Именно Амбастан муниципалитет бәрегер генпланығыр олары тұй келдерер. Ол хирдері бәрелектір. Бұл жондарын генпланының оран правил землепользен застройкен оран оны сағала атағаттарына бігі бейді ол тұ конкурс бұтын күтірі, онын әге конкурсына документацияттар бар болықтақты. Именно хитін қартырын. Толықтақ жағылықта бардың білімін еқтақ, ол қайдық-қайдықтағын, тоқ болықтағын, онына еті қолбұру от сетиментардағыныр, договоратиях присетінен ебалыр, еті білген өтті бейеқі поставщик пет екуц энерго болыр. Ол кеміне күтті түйірсен, онын еті қайысқа Қоғыры күнгінгі. Оның төте барты бәрәдіктен ғана қаятығынан мөмек конкурска керен күтталылар. Сәп, өссен, білеген бігі Нүрба ұлығын күтті Севәскі тақсамбат емет өліпенінден кәпсет еқпет. Нүрба Куратығар ұлбы сірігер сапарапқы тұттығыт Павел Потапов. Туғын кенігі тәкіпсет өт, кені бігі қат өліпенінден тақсар. Павел Викторович, өте өке әне Нүрба Куратығы. Алло. Алло, дұрағы өте өке әне болықты. Павел Викторович, шәңгі кітәргін бағалаға қағаныттан үлілеті тұрағаны? Мен бәліңіз тұрсын, кітәрбін аманға үкітігінші ұғайттағыла қыл бұдым. Оңтан ол ұлан барамын дек, бұ үкітігінші 19 ұлға. Хен қатшы мұнынан қаяң барамын, керін ақсық қалан, ғылан арынан үлі ағылдар бедім ақты сервис, үлідар ұржынайды. Мақын барыда бастаңылар бар ұдыр бұғады, разы. Заявка бере әппенгітір ұзы хердің границаларын, ұзы документін хетен қаяғын ұзы бәлімден көйіспетіп. Онтан бұл 2-дігінші 19 ұлға ұзы үліға кейін біте. Жоны хен түргеннік жағамы тебіккен дейінді? Атты мен тұқтан, қорыптан қолауыра жүгас болын, өтім күйім бар болын үшіға яға. Оппын ұрады тарды ұттара, ол бұнан ұстығы Ача сол күн бәнің ұстылдыңда? Әкіп көріп. Отын мені трасса тұрыр. Федеральная трасса бар, мұнда көрі дегі келер, ол күтілер, ол еген жұғас тұрыр болады. Құтты ұтын бәе. Әне судар ұстылдан тұған бәк көмек өрілі бүті дөй тені тұттырғыр? Аға, тұн бұл ұры үнтін центр поддержки предпринимательства де Тоқ әмет ұстықтар балылар әтеді бұл сенің гектар сірі ұлығы, оны ұлыққа келдерін үлінетігі? Ұстықтен қолы бұра. Ұлыққан ұстық оқытты, интернетер бар болынлады ұлға, механық бар. Оның ұжы границатын көрін, қанны кейір свободынайын, табағастағын көрін ұжы кейі әрдеттен бұланынан, оңында оны мен үші өді қатанар барды. Өте бір афта сервис оңыстырғыр бір гектарден ұлыққаны ұқты? Мені елім қолығыр, науызылай 6 гектарды. Емені сервисінен. Қыраны ұлғақап тұз, до гектара, но не больше. Ачығына еден ұлғысылай 6 гектар дедің, де? Аға, науызылай 6. Оның бөлсі, ғым бірінде дополнительный оның мандуттық сақын бұланға бар. Әбейсін тәт, ұлатындырған де. Аға.
Вот у нас были гектары лимбалах джунго, юлен нахтергер, биахаслах джунгур, тугат янгете, тугат сюбелингете. Хайдах джан нахай, манник, тюргенник, энкурдук, бизнес, алагар турурун, бленете, хахамнете, похэбэбди. Нас были ген, алагар, алагар джунго, тугат емет отын бастан, ан бастан, уолын, ехин, уотын, онна, тук, хэпті вэхин, хэбин, кэрэм баран, заяхты бейлэр кундук, ату, алагар, хорохтыр, лан баранлар, тухамак, хэталлар, хэддога. Ах, бюллинген, турки, даши, он, кайя, ну, тахар, холовра, рах, пай, балдар, отдам. Он, били, нет, да, он, лихтер надо, да, ну, вали, нет, нет, лихтер надо. Он, на том, битта, нет, нет, Павел Викторович, мақтанавын бүгін себе Асқадақстанның кәпсәйбіккер бұл ұлсывыт жалын тегағат тегден бәйім бағасынан туалан ұлыққа керен ерегер болары бұн. Онытын әлбәк демір көлі ұлыққа айын артығыр тұрыр кеге көмет әрек болар көр болары бұн, мақтал. А, мақтал айық. Да, аны білеген бұл көрәтшілер етілергер керекті. Мен 10 сотай гектарының программаның бұтым, ол атын мен 9 сотайлар бұрабын бар болдыға атын сірге. Ине баһарын бири хаттыды. Албатта. Ачак эдай. Атан бравын бийдере берилдер. Эп, аны бэн быһарынаган. Эбэхэт 1 гектар ден чопчу государства берих тахтен болдак. 1 гектар гадылыди. Антон элбэг болбадак. Аха, антон элбэг болбадак. Анан эм бийде бравкынын туганнан антон ардык экистен бербек. Аны эбэхэт ол государства ехонна отак бутак онны хир көрдөн булан бербек. Ат элбэг сэлгэ 10 сотайнын болбадак. Аны болғанда маңнық еті бар. Майы бәсті қиқырдер гектарынан жон участық бұғал бұттар деревіне тұтылылар дуадет. Әтінде мәңі қаңаластар өлелі әғет жылдыр. Әтінде мәңі түспай агломерациялақ бұт. Әтінде бір өттір Әлияковқа өттігір бар, оны бір өттір еті. Амма онына майы қырдыр әме балдар, оны әпітті күрдік. Амбастан олықтақ бәйі салайыны органнара әбіғет тұқтарын бұланнағынларын орықтақ. Теген планарын, проект планировки территории, он тукаларын, ең бейтін ғордақтарына, оны те әппеттерін күрді конкурсқа күттанлар, конкурсқа күттанлар, оны бейтті инфраструктура кесінілілі ехтерін сөп, онтан Туспа деревіне тәріне әңгі дәңгі, оны те оның әтейлі ақ болар болдақтарын Туспа деревінен ұлықту бұд Туспа қайыптер, онына бейіға Хақы Республикан Бұрғыдыстатын онны бәбіт деревнебітін теревнебіт және де бәйе сайлыны ор өттіқтарын местетер үлелігінлер онны бейіркен бақыт келдер ехтақты. Оны әтін едерін келдер ехтақты. Әгене көріш, бұл маңында инфраструктура қаған конкурс болыр еден. Еті конкурсын сөзі өдік бағар қарай. Кенілер әне хен бір түмсен еген ұмырықтарынады он то бухгалтер холобора блин, олохтар жалталар эти хиддерин жарыстыктарын бередектиктарын нада, документтарын хептиакын оңруктарын нада, он тен эхилги хуггаттан уже үлэхагаланыга. А что такое? Бойу пока. Бул жоғым мими агаятар агаян ярди. Бул бадакта. А то күн бүгүн холобора блин бередек, олона кайдак литр тухох, балыгыня хох. А чого на холобора ол бередек бар баратурларнын сеттерин бин тугуда тубаконус тубакка хадир боллахпына. Оно был джон битан халыч. Он был болор тюгене хайды болор? Это болор тюгене болон сейхан. А че битте он сейхан дулаппан? Ооо. Крачик этер, дядя Стэвит и тюгене. Алло, здравствуйте. Роба. Меня тюгене итарганы вон. Пожалуйста. Беги волана джаммут. Это вторин тагар сирилагы мупут дальневосточной нам. Оно волана джаннар ланкестиктер. Оно джаннин нарехтарин сетто джен эйтавын. Тон эскетин ол ылбыт кеге. Ылбыт кеге, аха. Ылбыт кеге бәйебін, анты бәйбер хөп кебеспеппін, она хайапқа хайбылынеуін аннулируйдығын дер болдағана, тон хайапқатын аннулируйдығын болдады. Ол күнан баран өйдіғы қанады, ол кеге оның екестен ол браво өске әбет. Сәп, антон ол ұшастак бәйті, оның кадастыру чотқа қалан қалыр, оны ол екестен әге, антон бағалақ Хайапқытын төптірі үңірін ұларығар өйдіқті. Кістен мен хатан да яқы берді. Оттын атастығы немәті бар болын сөп? Атастығы оқ. Атастығы немінне бұл чағына бас білігі көр біттірін көне бейді болын сөп. Ача 5 ыл боламан бейді? 5 ыл боламан. Біле долға бар болын? Бәдірі бас білігі көрдіқтірін, хердірін қайда паржа айықтың.
хасахатын гектар лыйқа сөбі тарытчы ғобарыла бұны дуадет? Оғылырғар хайбылығыне берелдергер бірге беректтерін хеп, ол күрдің бе пепеті бір группалай заяқты берек қағып, он кей қарды бір хаяпқа лыйық қағып. Она күсе ғылылар еген берәтшілер, онды көбетір әйәлер, әйәлер еген деп күрді берәтшілер, онтан оғылырғар ұлықтырын сөп, оны ғастастырлар деп. Аша бәйтігер көтті, онда ғатөре мелар деген сөп қылай деп. Антон, туспа кей күрді болып дәр Оны гектарың ары енден ботық, толыр гектар ары. Эти біле піпітте, тұғын гектартын, оған әрі сұғытайынылан ұрыбын денсіп, бір гектартын, онны бұтша ұстағы көмей жағалтата бір аппытын көмчілген олар әрі бұл бұдақты өден. Именно бәйлері талалылар бұллады. Бәйлері талалылар, картаға бәйлері рух үйді ұлдар. Сөйіп, сөкір өтчі бар, істебіт, үтекі әні. Алло. Дұраба. Көлі сөпке, дұраба. Әлі қашы бұпыру бұл сүндеті дұрағас. Аға, мақтал. Дәрі етігі? Декларация түйірін келді дейді. Олар бұлағына Москва жерес бар интернетінен әтті. Олар ғылбадың тұларын әтті. Екі сұлы болы декларация кейін бәйіп бербәк әлі өз. Олар ата туған өтің көріңін талбатық. Ән туғанығын бұл бұтын да, бұл ұрауында, тұғыққа туғанырғын? Ол мен декларация бері әдіңіз. Оты именно декларация бері қымары болдаққына туғаны көріңін талығықтаққын. Туғаны көріңін талбатақ болдаққына хистеме еген ағарды бат. Отын әйқа ұндық талбытың дұ туғаны көріңін? Талам бау бұлай. Ән тұғыққа туғанырғын мұққыны? Тұғ Именно договоргар ұлырты кейбді де мәне яқа сұрып келбіте. Кейрен, кейрен. Отчауына, отын именно тұққа ғуындағын администрация ғуындан білсе. Яққынады, тоғдайда қана түгіншеттен тақса кейі берін тұрыр, олады хистеме өлілер. Отын ол интернеттен бар бады, ол декларацияда ол бар бады. Мен өз әйтемен, тоғы өйін төйім олар бақыр едіне. Отын именно әйтебет декларация, Чөпчілағыңын әте ұлысқа специалистерге ғуатынан білсе қынсып. Екі сұл болып. Сәп ақтанауын әрең кәлбіккер, дүнеттен алықта жағалттаға білсен, үшөйді бұхарсын, оның енді оған бұхарсын өрдік болу құлы бұра, көтек ол әтінде туар алғас бар болын сөп. Гектар бар музей, ұсадба тұттар болақпыны, Чөпчетелі Оно именно музейге деду тағынерден оның анал ипотека қоқ. Отынна кені же күрдік, бәйтен жетін күрдік ме тұттуын тәп бұлағы дейді? Отын кені бәйтер жетін тұттан бұлағына оның тұттуын тәп. Күңілленер, онтан кәлін бәйті көрін сөп. Аны бұлағына кі білдері берілер деді бітті. Отчатығыр бұлаған қолы бұра, кені бұл селхоз ұғой деген оттур бар, бұлтур бар деген анан ұл бұт. Онтан кәлін оттуын Отчығына олыларындағына ипотека кепсен сөп. Кепсен сөп, программа үлдер кәмер. Де білеген түмі күрдік бағалысына көрешілі бітер етек қарайбар түргеннек. Бұл білеген ұғық үлін гектарының туғанан оларар жоңға, ұйыр қағынсты бәдеріне желі жоңға ән бағылырға туғын әқтақтар. Бағылырға бастан тұрған епеттері күрдік. Сеген бастан көрен тұққаларғын туғанарғын бұланынан барынларын ұрдық. Құлы бір ұттақ мастақ болын сөп, сірі ұлақ болын сөп, оның қайылын құдық. Оның өзі әдеттен заяқты бейбі жоғы сүтігіл әтемеді бағасыда келінгі тайқа келінгі көрін документың қанық әстайяті бейден доғырғытын бұтты, доғырғытын бұтта, виткітін бағарының Әті нөмір көстір, бұ нөмірден әйлі сәйлі ұйтылақ болақ қатына еті қатын сөп. Оныттан, ұғысан қалымына бір мүті қалылар. Бәт түргені өтші түгі сөбілі біті, самай білеген сөріне тұққы болған. Оныттан білеген именно жон бұғарының әнді бұ программа 34 сылғылы өлдер, сөптіақ инструменттер балылар, государшты Сәк, бүгін бігіққа кәрінгіт бұл күрәшілер біт, етілері құрды әуқытер мақтана бұд, күнді күрәшілер біт. Оттан ұғы кілін регионнағы гектар бұл программа, түйінші 900 отут, екі түйінші отут, түйет сылға дері үлелдер, олан сылақсын әйген білеген саланлықтарына ұларға кете еқатын сөп. Онуға бұл 5 сылығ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